Jo. Servus, do bin ich nochmol wege de Hiener. Pass uff. Ich wollt nochmol e kurzes Update mache. Bei de Hiener. Pass uff, do sin se. Die Hiener. Ich hab, die Woch, do hab ich, do hämmer noch Sand geholt. Fer ins Sandbad nei. Do, guck. Alter Vatter, was geht denn do ab, Alter? Junge, wie hän do e Loch gegrawe, Alter, das is brutal, pass uff. Guck mol. Alter Vatter, das seh ich jetzt erscht, Alter, guck mol. Alter Junge. Das is die Gluck, ah, die is nei mit de Klenne. Ja, die Klenne, die sin jetzt so, wie alt sin se jetzt? So, guck mol, ich muss grad gucke, weil ich hab, wann sin die geschluppt? Ich glaab, die sin jetzt so 2 Woche alt. So 2 Woche. Jetzt sin se so 2 Woche alt. Wie gesagt, die is grad nei mit de Klenne, weil's regnet grad bissel. Oh, pass uff, ja. Pass uff. Wart mol, ich mach mol do Schalt uff, dass mer nei gehn. Wart mol, ich leg eich mol kurz do her. Das is jetzt alles nass, awwer egal, wart mol kurz. Die Deer widder zumache. Die Deer zumache. So. Pass uff. Ah, jetzt is mei Kamera nass. Vom Handy. Jetzt halt. Pass uff. Do, guck. Do is se do mit de Klenne, do, das is nei gange do mit de Klenne. Un do hat se noch ihr Zeigs. Is das alles? Das is so, hab ich noch bissel Kükestarter noch nei gemacht un e paar Karotte un Zeig un so geriewene Karotte un bissel Löwenzahn klä gemacht. Un hab se nei gemacht. Guck mol. Weil ich wechsel immer ab do, also ich hab jo noch von dem Kükefutter do, eigentlich brauchen se's nimmi. Un die Speedy hockt grad unne drin, do. Im Nescht. Un do hän se noch e Wasser. Wie viel Wasser hän die noch do? Ah, das langt noch. Wo, do sin se, die Klenne. Do, die Klenne, do. Na, die Klenne. Ja. Komm mol her. Komm mol her. Guck mol do, das is das Viech do, das is das eene Viech. Do, das is das junge Küke do, was letsches geschluppt is. Guck mol. Die kriegen schun Feddere jetzt do, die Klenne, guck. Un ich glaab, das is e Huhn, das is e Hinkel do, so wie's aussieht. Also ich hab Glick. Das is e Huhn do. Guck mol, wie zahm die schun sin, Alter. Komm, geh runner. Jetzt will's gar net runner. Hopp, geh widder runner do. Jetzt geht's widder nei. Un das annere, do is noch eens. Do. Ja, was is dann? Wart mol. Ich will mol das annere Viech noch nemme. Keine Ahnung, wo das grad rumharzt. Das is grad unner de Gluck. Ah, der Weiße do. Das Weiße, das gibt en Gockel. Hab ich so die Befürchtung, awwer zum Glick nur eener, zum Glick. Also ich glaab, ich hab nur eener dabei. Weil wenn ma genau lunzt, do sieht ma schun de Kamm do, guck. Wenn ma genau luert. Bei dem, guck do, wenn ma genau guckt, sieht ma schun de Kamm do wachse do. Un die Fieß sin ach dicker bei dem Viech. Guck mol. Ich weiß net, jetzt fokussiert's grad net, jetzt fokussiert's grad net, awwer ja, du Klenner. Un der is brutal, der is ach richtig neugierig un alles. Un is ach richtig zahm do. Un die Bää, die sin ach, die Bää. Oh Jesus. Komm her, ja. Ich mach do nix, ja. Ja, geh doch hie. Guck mol, die Bää, die sin ach dicker do, das sieht ma's net, weil er grad do hockt, awwer pass uff, wenn er laaft, wenn er laaft. Guck, die Bää, die sin ach dicker do, die Bää. Un alles do, guck, un do siehsch ach schun de Ansatz. Ach vom, geh mol uff mein Schoß. Viech, guck mol, jetzt geht er runner glei. Guck mol, do sieht ma, ich weiß net, ob ma sehe kann, jetzt uffm Video, do sieht ma ach schun de Kamm wachse do e bissel. De Kamm. Also der Weiße, ich glaab, das gibt en Gockel. So wie ich, hopp, jetzt runnergehupst. De kleine Batschak, wart mol. Do is er. Hopp, geh, do muscht hie, do muscht hie. Do muscht nei. Genau. Do, der Weiße do. Das gibt en Gockel, weil das sieht ma, ach, jetzt hockt er widder. Ich hock mol do hie. Nemm mol. Guck mol do, wenn ma lunzt, do sieht, ah, ich weiß net, ob es jetzt so riwwerkummt. Awwer ich hab die Vermutung, es gibt en Gockel, weil do sieht ma ach do an de Bää. Do sieht ma so minimal am linke Bää, do der Knubbel do. Das sieht ma jetzt net gscheit, weil's net fokussiert, awwer ich glaab, do fangt jetzt schun langsam aa, de Spann ach bissel zu wachse. Ja, was is, ich mach do nix. Un do beim annere Bää ach, do siehscht's do, iwwerm Fuß do, der Knubbel do. Un do am annere Bää ach do. Ja, der zittert jetzt e bissel halt, awwer weil er halt net weeß, was grad abgeht, awwer. Un do, guck, do siehsch ach do, wenn ma lunzt, guck, do sieht ma ach schun de Kamm, do, de Ansatz ach vum Kamm ach. Do, guck, beim Weiße. Do, guck, do siehsch ach schun de Ansatz vum Kamm ach. Ja, du Kleiner, was is dann? Achtung, pass uff, pass uff. Ah, du bisch doch bleed im Kopp. Kumm mol her. Geh mol do uff mei Bää druff. Ah, der will jetzt zu de Gluck nei. Do musch nei. Du Dummkopp, do he. Do musch nei, gell? So. Guck, wie brutal, guck mol, do hocken se, die zwee, die annere zwee, guck mol. Wie süß die sin, guck mol. Voll Latscho. Ja, do is des Kleine. Ja, ich mach em nix, hä? Guck mol, Kleines. Un do, des is des Kleine do, des Kleine, des, wo als letschtes geschluppt is, des Huhn. Ich glaab, des is e Huhn, weil des hot ach schun iwwerall do Feddere, weil die Hiener, die befiedern jo schneller wie die Geckel. Also ich glaab, ich hab Glick. Des is do des jüngschte Küke do, des Kleine do. Okay. Widder nei, Viech. Un wo is dann des annere Kleine? Do. Bei dem Viech. Des is e Huhn, do, des annere, des is ach, do, des ältschte Küke, des is ach e Huhn. Wahrscheinlich, weil des hot ach, guck mol, wie brutal die Feddere do bei dem schun sin. Ich denk, des gibt e Huhn, do, des is e Huhn. Des is ach e Huhn. Also ich glaab, ich hab Glick, dass ich zwee Hiener hab un en Gockel. Des wär perfekt. Also, dass ich net widder drei Geckel hab, weil ich hab schun Panik gehabt. Awwer ich glaab net. Also zum Glick. Kumm, geh widder runner, Viech. Do, geh widder nei, Viech. Ah, jetzt rennst du unne rum. Do, geh widder nei, Viech. Ah, jetzt rennst du unne rum. Such die Gluck. Egal, do musch hie. Hallo. Nee, ah, egal. Wart emol. Ich geh e bissel zurick. Oh, wacht, do kummt's unne glei rausgepeest. Oh, wacht. Hopp. Do musch nei, Viech. Guck mol, do laaft's rum. Also des is ach e Huhn do, vermut ich. Weil do sieht ma ach schun die Feddere hinne wachse do. Guck, bei denne zwee un beim annere net. Un der annere, der hot ach schun dickere Bää. Also ich denk, der Weiße, des gibt en Gockel, glaab ich. Also ich glaab, ich hab Glick. Ja, do musch hie. Bisch jetzt komplett vernachelt. Kumm doch her. Ne. Ja, do. Wart emol. Des rennt jetzt do unne rum un guck, ob's jetzt rauskummt, do, des Viech. Jetzt hockt's do unne drin. Ja, hopp, egal. Wie gesaat, awwer ich glaab, ich hab Glick. Wie gesaat, ich hab se. Do musch nei, kumm. Guck mol, do guckt's raus. Kumm, do musch nei, do. Do guck, do is es do, des Huhn do. Do gehsch nei. Weil es hot grad vorhin gerechent un jo, guck mol, do hab ich jetzt abgetrennt. Do hän se ihr eichnes Ding un do hän se noch ihr Futter do. Ah, ich hab also noch Kickefutter do, awwer nimmi viel. Also ich hab noch bissel. Un des misch ich immer. Do tu ich immer so Kickefutter mache un dann tu ich immer noch so paar Weezekerner nei mache oder so. Ach fer die Gluck bissel oder do geschtern, do hab ich so Brennessel klää gemacht un alles un hab's dann nei gemacht un jo. Guck mol. Des is brutal. Oh, do kummt's widder rausgepeest, guck mol. Oh, die Gluck, oh, wacht, ich glaab, se kummt glei rausgepeest. Ja, jo, guck, do kummt se raus, weil se jetzt gemerkt hot, guck, die annere zwee. Guck, do kummt se widder rausgepeest. Weil se jetzt gemerkt hot, dass es ufgehört hot zu rechne. Do, guck, do hän se noch ihr Wasser. Un do rennen se jo do jetzt rum, do in ihrem Ding. Do im Abgetrennte, guck mol. Brutal, Alter. Un die Kleine do, die Kleine do. Die Kleine, die, guck mol, wie des jetzt, des Viech, guck, die gehn ach immer schun, die gehn jetzt ach zu de große Hiener, guck. Des rennt jetzt do mol zu de große Hiener, guck. Weil die Gluck hot's noch net gemerkt gehabt. Guck mol, des geht jetzt do zum Kompost do un guck mol, jetzt kummt do so e Maranviech un lunzt. Guck mol, awwer die hot's noch net gemerkt, dass es Viech weg is, awwer die kummen widder dann. Also die gehn net weit fort. Awwer des find ich gut, weil die annere Hiener, die kummen dann ach do un gucken ach. Un die Gluck, die werd ach net aggro, also dann kennen se sich ach schun, guck, jetzt werd's mol gepickt. Un jetzt kummt's widder glei zurickgepeest, guck. Weil die kennen sich dann ach schun gewähne an die annere Hiener, an die große. Guck mol, do sin se do un krallen do jetzt do ihr Zeich. Brutal, Alter. Brutal. Brutal, Junge, Alter. Jo, un do hän se noch ihr Wasser. Wie viel hän die noch? Ah, des langt noch, des langt noch fer heit. Do mach ich morje, kriegen se morje widder frisches Wasser. Guck mol, do sin se. Die drei Kleine do. Wie gesagt, bei dene zwee do, bei dem Viech, wo do jetzt allee rumpeest, wo jetzt grad do rauspeest, zu de annere Hiener, das is e Huhn. Un das annere kleine Schundviech, das is ach e Huhn. Das kleine Schundviech, ich glaab, das is e Zwerghuhn do. Guck mol, do laaft's uff en Arm rum, guck mol, wie brutal, guck mol. Guck mol. Siehsch du das so? Guck mol. Wacht, gleich fliegt's runner. Guck mol. Brutal, Alter, die sin schun ach richtig zahm un alles. Un der kleine Schund, der Weiße, der kleine weiße Homo, das is, glaab ich, en Gockel do. Wo is das annere Viech? Ja, das is do noch am Kompost. Awwer das kummt ach gleich widder zurick. Un der kleine Schund, das, guck mol. Oh, die Melita is do. Guck mol, dort, das is, ich glaab, das is en Gockel, weil der hot ach dickere Bää. Un wenn ma genau lunzt, guck mol, do siehsch schun de Kamm wachse, do, de Ansatz vum Kamm bei dem Weiße do. Also ich denk, ich hab Glick. Ja. Ah, do. Guck mol, un do rennen se do rum, die Kleine. Wart mol kurz. Ah, die Melita is grad kumme. Is grad heimkumme. Guck mol, do sin se jetzt draus, guck mol. Do hän se do ihr eichnes Ding un kenne rumpeese. Ich gucke mol, vielleicht, wenn's nimmi so rechent, wenn's dann jetzt bald ach e bissel wärmer werd, dann guck ich mol, jetzt, dann guck ich mol, dass ich noch vielleicht ach eisee oder was. Do e bissel Gras eisee. Dass se e bissel Gras hän. Awwer guck mol. Do, wenn's jetzt drucke wär, dann täten se do ihr Sandbad nemme un alles. Do, guck. Jetzt is se widder draus mit de Kleine. Guck mol, die Kleine. Do sin se. Oho. Is brutal. Un die Gluck, die is ach. Ja, was is dann? Ich mach doch gar nix, hm? Ja, ich mach doch nix. Reg dich doch ab, ich mach doch deine Kleine gar nix. Un die is ach richtig entspannt un alles un is ach net aggro. Das find ich ach richtig brutal. Guck mol. Brutal. Do hän se noch ihr Wasser, oh, die hän nimmi viel. Ja, hopp, egal, das mach ich. Wart mol, was sin mer heit daheim? Dienstag, ah ja. Egal, das mach ich heit Owend oder was. Mach ich frisches Wasser oder was. Oder moje. Obwohl, moje muss ich widder schaffe, awwer egal, do gucke mer heit Owend mol, wie's dann aussieht. Guck mol, jetzt hot se was gefunne, guck mol. Jetzt lockt se die Kleine. Guck mol, das annere Schundviech, das laaft widder allee rum bei de Große. Awwer do kann nix passiere, was soll dann do passiere? Weescht? Do kann nix passiere. Jetzt kann ich widder zurickkumme. Guck mol. Brutal. Ich hab denne vorher noch so e bissel Salat noch gewwe. Do liegen noch e paar Salatreschte rum. Oh, wart, ich kann's mol zeige. Die Gluck, guck mol, jetzt frisst se do. Ja, guck mol, hm? Brutal. Guck mol, jetzt kummt noch das annere kleine Huhn do, das kleinste do, ich denk, das is ach e Hinkel. Awwer bei dem Weiße bin ich mer fascht sicher, bei dem weiße kleine Homo, dass das en Gockel is. Wahrscheinlich, weil der ach, do fangt jetzt ach schun de Kamm an zu wachse, sieht mer schun de Ansatz un alles. Un de Spann sieht mer ach schun minimal. Also ich, jo, awwer ich glaab, ich hab Glick, weil die annere zwee sin, glaab ich, Hiener. So wie's aussieht, weil die ach dinnere Bää hän ach, wie der. Also ich glaab, ich hab Glick. Zum Glick. Un guck mol, brutal, do sin se, guck. Do peest er rum, de kleine Batschak, guck mol. Un die annere zwee, guck mol, die annere zwee, die rennen do schun bei de Große rum, guck. Das is brutal. Oh, guck, oh, wart, pass uff, jetzt hot sich was gehert. Un jetzt lunzen se glei, guck. Un kummen glei zurick, guck, guck, do kummen se glei. Widder zurickgeloffe, guck. Guck, do kummen se glei widder nei gepeest, oh, wart. Un das annere Viech, das rennt jetzt do rum, widder do, das Viech. Brutal, weil das sieht mer ach, de Größeunnerschied. Das, wo do jetzt do laaft, un der Weiße, das weiße Viech, die sin gleich alt do, die zwee. Un der Weiße, der is schun doppelt so groß wie das Viech. Also wie das annere Viech, wo do jetzt grad is, do hinne. Weil die zwee, das, wo am Kompost is, un der Weiße, die sin gleich alt do. Un der Weiße, der is schun fascht doppelt so groß wie das Viech. Un hot ach dickere Bää, also ich geh mol davon aus, dass das höchstwahrscheinlich en Gockel is, so en Weißer vielleicht. Ich vermut, jetzt so wie ich die Feddere seh, dass das so e Mischung is, vielleicht aus Seidehuhn un Sundheimer wahrscheinlich. Also, kee Ahnung, wahrscheinlich, dass es, sag ich mol, also weil es ach so weiß is, weil er ach so weiß is, vermut ich vielleicht, dass quasi de Vatter de Tristan is un quasi, also dass es vun em Ei vum Seidehuhn wahrscheinlich is. Oder wart mol, oder was ach sei kinnt, weil wenn mer genau guckt, bei der Weiße, do sin ach schun so entweder Sundheimer, Mischung aus Seidehuhn un Sundheimer, Oder, also vom Tristan und halt e Ei vom Sundheimer. Oder was ach sei kinnt, vom Amrock vielleicht, wahrscheinlich, weil das Amrock-Ei war, glaub ich. Ich glaub, ich hab nämlich e Amrock-Ei drunner gelegt, weil wenn ma guckt, guck mal her. Ja, ich mach da nix. Guck mal da. Do bei der Feddere do, do sieht ma ach, bleib do. Do sieht ma ach, das is ach schon so, guck, net ganz weiß. Do is ach so schwarz dabei. Guck. Ich weiß net, ob das vom Sundheimer is, ob das e Sundheimer-Ei war oder vom Amrock vielleicht. Ich glaub, das is so e Mischung. Der aus Seidehuhn und, guck mal, do lauft er vom Amrock, guck mal, do hupst der runner, guck mal. Wie brutal der is, guck mal. Ach, die sind brutal, die sind ach richtig zahm und alles. Ja, oh, wart, do, Viech, geh mal. Hopp, geh mal. Aber wie gesagt, das is halt brutal. Also ich vermute entweder, dass das e Mischung aus Seidehuhn und, also Mischung aus Tristan und Sundheimer is oder e Mischung aus Tristan und em Amrock. Und em Amrock, glaub ich, ich weiß net genau. Do muss ich mal gucke, was do rauskummt. Weil do sieht ma nämlich bei dem an der Feddere do, an der Flichel. Guck, do, wenn ma genau guckt, do, wenn er jetzt doch die Flichel do macht, sieht ma so, ach so e bissel so schwarz. Guck do. Do, wo so schwarz is. So wie beim Amrock oder wie beim Sundheimer. Also vom Ding her, glaub ich, weil do owwe jetzt bei dem, ach, die Feddere do jetzt ach am Kopp bissel wachsen do und ach so vom Ding her, glaub ich, do is noch Seidehuhn mit dabei. Also ich denk, wahrscheinlich e Mischung so vom Tristan und wahrscheinlich, guck mal, do lauft er vom Amrock, guck mal. Und Achtung, hopp, jetzt hupst der runner, guck mal. Brutal. Also ich denk so e Mischung aus dem Tristan und entweder Amrock oder Sundheimer. Ich weiß es aber net genau, keine Ahnung, do muss ich mal noch abwarte. Noch 2 Woche, denk ich, bis ma sehe kann, was es genau is. Aber das sehn ma dann, wann's soweit is, ne? Aber zum Glick, also ich glaub, ich hab Glick, dass ich nur en Gockel dabei hab, also nur den Weiße. Zum Glick. Guck mal, jetzt geht se do zum Futter do und frisst do, guck. Guck und guckt do rum. Ja, wie gesagt, aber denne geht's halt gut, ne? Hopp, das war's mal wieder, kurzes Update zu de Küke. Ja, guck mal do. Das is noch de Kükestarter, wo ich ma geholt hab. Do, de Rescht, also ich hab noch e bissel. Aber do mach ich dann ach immer als mal ach paar Kerner nei. Für die Gluck oder ach bissel Ding, paar Brennnessel oder so, wo ich nei mach. Guck mal, jetzt hat se was gefunde, jetzt kummt se ach und krallen, guck. Do, guck, in meine Hand, do. Guck, jetzt frisst se aus der Hand, guck. Do, guck. Guck mal. Do kummen se gleich gepeest. Und bei denne zwee sind eindeutig Hiener. Weil bei dem hinne wachst schon do die Schwanzfeddere hinne do. Und bei dem ach do hinne. Und bei dem Weiße, ich glaub, das gibt en Gockel. Weil der ach guckt, sieht ma ach beim Laafe, der hat ach dickere Bää. Also ich glaub, ich hab Glick. Ich denk, entweder is der e Mischung aus, also aus Amrock und Seidehuhn, also vom Tristan. Oder Sundheimer, ich weiß es net. Aber das sehn ma dann, wann's soweit is, ne? Wann, in so ener Woch oder zwee vielleicht. Gucke ma mal, ne? Hopp, das war's mal wieder, ne? Allez, servus.